Ah, sundel banget bocah atuh. Tahun lagi magang, lama banget nyampenya. Sampai 2 gelas nih habis ini. Tuh. Men. Yang kerok di tadi tungguin no. Ya namanya juga ada urusan men, gue men. Urusan gue juga punya urusan. Lu mau ngopi? Ngopi lah. Mana pesenin kopi. Orang lagi kamar mandi nih, Be, minum dulu nih. Buset dah tinggal segini baik. Cukup. Bentaran doang mah. Udah basi ini mah. Kagak belum, baru pesen. Kemarin gimana kemarin? Kalau gue hitung-hitung ada 8. Kita udah bulan ini nih. 8 orang. Iya. Ntar mah gue bagi lu, ada gedean dikit. Bonus. Lah tenang aja, yang penting kerja dulu yang bener. Aduh. Ntar dulu, men. Bos. Angkat dah. Halo ya, Bos. Oh, iya. Yang di jalan mana, Bos? Oh iya, siap. Kirimin aja ya fotonya ya. Ya. Siap. Siap, yo. Ngapa? Ada target nih. Di mana? Tuh jalan Kemajuan apa ya? Namanya Berangkat. tuh. Ayo. Ada dulu lah, ngopi dulu bentaran. Habisin. Buset, dah susah banget. Buru. Yuk. Bonus. Ayo nih ya target. Pagi hari. Kalau anak berbakti, jadinya nggak putus. Lu lewat banget buru-buru. Santai aja ngapa? Motor ada baik lagi. Kelakuannya. Tak, ini nggak bisa tak lagi dia. Biasanya nih motor lu gini nih, Ge. Ilok begitu nyala. Nah, coba aja, coba aja. Sama baik, bodoh. Motor kampret banget. Kagak mudah dekat rezeki ini dia. Coba gue inginin. Sama kali pendek. Tuh, nyala. Mual tuh, udah. Buru-buru. Iya. Aduh. Weh, emang. Mana tuh dia? Kalau kicau lewat ini. Coba gua lihat dulu, bos udah ngirim belum nih? Buru kita. Udah kirim nih. Lagi buset dah. Bentukan apa itu bang? Bocah burung gini mah enak banget. Lah, gue sendiri berani gua, yuk. Tinggal tiup aja bel. Maaf bang, Assalamualaikum bang. Dah. Dalam. Gue pengen aja bang, jalan tahu buluk kemana ya? Oh. Set, yang bener yang mana ini? No, sono bisa, udara bisa. Setelah lu dah milih yang mana. Banyakan makan sambal kacang lu. Makasih. Bodoh Iya. amat. Nyusahin aja lu, orang Dia lagi kerja juga. Lah ini minta hadiah anjing. Sama tak? Sama. Eh, Woi. Woi, berhenti, woi. Kenapa bang? Nah, ini bocah guru nih dapat nih. Ada apaan bang? Ini gue cuma salim doang kan. Lu belum bayar tagihan. Motor mana motor? Motor mana? Motor apaan bang? Turunin motor. Motor apaan ini? Ge. Banyak ngomong lu. Ngapa bang? Ini motor saya. Motor lu mana? Motor. Bro. Jangan nyanyi, baik. Gua gamparin. Diam, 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 diam. Naik, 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 naik. Naik. Jangan, bukan lu bego yang naik. Iya. Lu naik buru. Lelet badu. Ayo sini, madep sini. Ayo, ayo. Jangan lu bawa. Gua yang bawa. Mau kemana nih? Tinggalin ntar beli lagi kan. Turun, turun, turun. Mana, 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 motor mana? Sini, Bang. Nah, motornya tuh kayak. Lama nih, lama lu, lama bener nih, cicilan begini. Ya bang, ya.